Matamgi Manipuri Wari channel asibu tabiriba khwai pumnamakpu taramna okchari ngasi amuk lobirasi Tingkhanggi Leirang nifu suba tangka punsibana chingduna chatpaduda laijasu wahi amata haiba ngamdre anidu maning situda kakhatuna tongli punsibadu tablapna hairai tatoma gari thobiro hoi bungo toma su gari thauba hawi punsibasu laijagi makhutuda chejet paisilaga laijade yengi laijadi rasina kari khalamgani khanbada masadu laifam chafam khangde mamaidu luktharaga punsibana pariba makhuttu satokna bohonarai punsibasu pariba makhuttu machi lengda tablapna hairai saurano thabak chapira sawa fate laijasu machindu pomthoklaga khumlai sauni imana kai khalamne nahandagini imana chatkino harise ngarang tasu chaloina haikhrini aina yumda imaga lehobase kayamuk yamna kaigeba kai yam kai yum palaga leminanaba lobuna pini yumda thanamnaba faraga lobuna te aigi nakta leinaba lobuni yumgi mina thingdidri mawa lode ngawri nang asi hairaga laijedu machindu paithoklaga mamittu side lomda yengki gari du kitang taptharakpaduda laijedi makoktu ngawraktana punsibada mamaidu leiraga yenglai punsibasu pishumadi thosuksillaga nako ngawrabra laijesi hoi haibagumna makok nomlai namitu shalo kitang sipa ko ngawdi horendi nungaini laijesu makok tu situda ngatharaga mamito tapna uithaki ashumna lakpana airport yore punsibasu laijabu hodoklamlaga gari dagi yamtuna kumtharaduna maningda tomalna luggage lakthoklibadu tap pairaga tatoma chaluki nungai nungai na layuko sana khara leraga muthoroko thoroktuini chaluki ko laijesu tapna kumtharai tanjaduda plane paikhatkibagi makhondu tabada laijedu angang machadawna manakungdu mensilaga ngakna mamitu laukthoklaga mathakta yengkhatlaga oh nang haudredana dada aikhoini yetnaramdadi nanggadabani phanadum phare aina khara chaningdabane imanasu saudanaba yumdoina hanba haiduni punsibasu makhut namaduna trolley du chinglaga laijagi manakta changsilai laijagi matawdu bada naketami haifet yenglaga nokfet tawraduna angang kaidorage mi loini yengnare manung changslaw laijadi manakongdu mensilaga sangsara madalai kibana punsibana hairi tade punsibasu sora masangna hondoklaga laijagi nakong mayada changsilaga laijagi makhutu tap paraga khonjaldu kantakna angang macha laijasu khangpre khangi makhutu fathadaraga mamaidu khanglei leithoklaga ipa pakhatna changlaslaw kainu yumda haladu natrane punsibadi ngangakna kaigi yumda handoinu tatoma satkre manungda changladabne aikhoina tonggadaba aeroplane du hojikta paikri dudi as hojiki du natabani aikhoina tongdushi laijadu marai matondu khangchik chiklaga yam ikaina aya manungda aeroplane mayam leiri boire mayam leiri thengi changaslaw asi hairaga punsibadu laijagi makhutu pairaga chingduna chatpa hawi laijasu mamaidu naket kya koibadu yenglaga punsibagi matung tablapna illi naketa mi ko yenglaga chatlabanina khongthang du suthuna thanglaktre punsibasu warakla male kaidorabano haina chatlambadu chapleplaga mamaidu leithorai laijana mamitu koro koro otlaga nakandi yenglaga laklibadu ubada punsibadu laijagi manakta changsilaga angang laone nangbo kainu nangna yenglidubo laijasu gyan khangta tai punsibada khanging yenglai punsibasu laijaba muk chingduna pui ashumna ni du manung changlai manung hek changlakpaga laijadu masadu pungthak thakare punsigi hanba oibagira karino masadi papa khatli aduga kiba fawi walan amata ngangkhidri punsibada khangnap napsilai aduga punsibagi khutuda kolai punsibasu ngakchana na laijada khanging yengi laijana pakhatchaba matawduda nokfet tawraduna laijagi pariba khuttu hena chetna paishinbirai punsibana chatpa khudingi laijadu sum inai check tawba khotpa khita thadokpa yade punsibagi makhuttuda yalaga dumaklei flight matam pungkhai muk wali haiduna anido ngahak fami laijadu mamittu ngakta tumina leite phaminarudu fawba punsibagi makhuttu thadokte adumak koli mamittu sakoibada koyeng yengi punsibasu laijada yenglaga pungkhai muk wali yumgi babaga ngahak wari sanagera laijadu punsibina mamaidu ansilaklaga aikhoi bababu phone pairabo pare babagi number do nangi phone da save tawige tawbani sum kauthuini se ai call tawge ko
Asi hairaga punsibadu makut namaduna phone du metlaga sanahalgi number du da call tawi laijus no fet tawraga makok du chaptharaga punsibagi mamai nakna changsilaktuna call tawribadu yengi call dusu ring ani hum chatpaga paikhalai Ningthoi noina paikhalai Hello itai How Ningthoi phone paraga dum leramo nangbo Leiti itai agi kada charge tawrambani phone lakpasta pairakpani Phagi tawbanida nache pailake Asi hairaga phone du laijada pirai laijasu punsibagi khutu thadoklaga phone du lawi Ningthoi babadi kadom da chatkibano khangaudre hojita leiramani che kai hainingmano ihe imasu leitabro leitiye ibo hoida chatkiye o amatta leitarabore aido dadaga Asi hairaga laijasu chap leplaga punsibade yenglai punsibasu kaidorage haibagumna pisumna madu khangin illi laijasu khangai hairai Aikoina chatuise kadaidana dada ai kaukthokre Bangalore dani haiko Laijadu khangle haibagum nokfet tawraduna O Ningthoi aidu dadaga Bangalore chatle haigi tawrambani ngarang hairakpa yabani baba phone pai haiba aidi khangde Laijagi wadu tabada nake tafamliba mi kharadusu phone nokpa yadabana tumin no I punsibasu khangpre khangi E Bangalore haiba Asomda Ningthoi su tik nokladuna Bangalore hayu che Phone sibudi nahani taina leiraga pirambani Ningthoi gi wadu tabada laijadu punsibada yenglaga O adu horen baba halagaga khara hayu ko Hoi haigi che is yade ko plane ga tongkidore ko laijadu yam khangbaga saraga hairai He plane haibanate ekoina tongdisidi aeroplane haibani punsibadu khangai hairai As laija laijadi hanba leite makha samtharai Ningthoi moi aeroplane khangfamse aeroplane so amta ude kadai dagi tongdoina khangde phare mi loina yengnare thamlage ko Ningthoi su tik nokladuna hoi che asumna phone du thamnakre phone thamnakraba matung punsibana tumin layu haibadagi laijadu tumina muk laikre asumna pungkhai amagi matung ani du flight ka khalai manung du hek changbaga laijadu chatna angang macha dauna amada muking tawi punsibachu chapleplaga luggage tu mathakta thangat pa honari ngai laijadu talab hairi dada ai thongno ma pasda phamge phamdoini laijasi yam thuna changsilaga situda khangfam phami punsibasu changsilaktuna laijagi manaktuda phami punsiba hek pham tharakpaga laijadu punsibagi makhuto mukolai aduga mamitu tra khaplaga punsibada onsilaktuna dada Moi aeroplane se picture pikpa malaga yam chawrami chawbani se khutchem da thado aduga belt to phajilu laije suma khuttu khangtha thadoklaga kainu bel haide punsibasu laijana khanglaroi khangbana masa pumba laije don slaktuna laijagi nakandagi belt to lamna belt to lambagi punsibagi mamaidu laijagi mamai nakshulakpadda laijadi mihundu ayaukre punsibana kari torakadra pakhatpagi masadu sukjillaga mamitu khanglaw lauthoklaga yam thuna makhutuna punsibagi chinbanduda phattamlaga mi mamangda aine mahina da thabuk torakano dada laijagi wadu tabada punsiba khangnok nokthokiba khangaude laijagi pakhum supide bel tu lamlaga khangan handoi laijasu mamitu lauthoklaga masadu sukjillaga phamlaga lei fajana phamo bel phage Laijasu punsibada kirup yenglaga masadu gyan tana fami punsibasu bel to phajinbi laijasu ikai boy kari oi mamai du leithoklaga leikre punsibasu magi bel to phajilaga makhut namaduna laijagi lengjumduda sat lengon birai punsibana lengon birakpaduda laijasu khangpre khangi mamai du leithoraktuna punsibada ngakni yengi punsibasu thausadana laijagi magoktu chingsilaga magi lengjumduda nga thalaga mit ushalo asidi kari dagi henmini nako ngauni Laijasu mikuptuda punsibada thingba pirudre punsibagi lengjumda ngabadu nungaitabagi hana famliba fibamdudagi masadu khitang chatharaklaga punsibagi thabak mapaduda oina makoktu tapna nga tharaga taru pangliba mamit aniduna thamoi huba mityeng amaga loinana magi dadagi maithongdri yengkhalai itha thajadana laijana tawrakliba mawongduda punsibasu ingangai mamitu khitang khujilaga nupa magi marau leiba mityengduna magi angang machada nungsine yengtharai ani du ngahaktang nimitfam hongde michana duna adumak lei chinbandadi wahai amata hainadrabasu thamoi ani dumadi marolonari minute khara dumna leiraba matung laijadu gyan khangta tai michana bangamde mamitu tratra khaplaga ikaina mamai du satluk thaki
Laizana mamaidu lukthakibadudha punsibasu gyan khangta tai masadu karino khangdana panghada harawi. Wakal nungaibagi momon minok amaga loinana laizagi makut oidure yengi. Panthaba tawdana hangduna leiriba magi makut yettu laizagi tampakta thangzilai khutta piro haibagumna. Laizasu punsibagi khutuda yenglaga magi khut oiduna punsibagi tingthorakliba khut mathaktuda thamlai. Punsibasu laizagi khutsa singduda magi khuttu karan phat changsilaga khangpai paishulai. Laizasu masadu ipapa khali mamittu khangu ishilaga thamoi masu charangnaba mihul ama chonglakpagum tawbaduda kana khangda thamoida madom sanjai. Dada karigino ngasi dadana ai khutse pairakpasida nan thaiga manadaba mihul ama chonglisibo. Wakal asi khaladuna laizadu masa khangda machindu fairap chinglaga nokfitsu tawi. Ngaihak leibaga plane dusu tapna tapna paikhatpa haurai. Laizasu masadu pakhatna punsibada khanging khalakduna. Dada kaidano nganglise? Tumina layu wa ngangano plan paiba haudore. Namitu shilo aduna tragadi nakong arakani. Laizasu mamitu shili plan du paiba haubaga laizasu makok ngarakpana hali panakana mamitu shilaga punsibana paidaba khutuna punsibagi furituda kanna paishinduna khangbani khangba ngamlaktra male khangba thengba ngamhaudre hadorakpana hali. Punsibasu khangpre khangi laizadu thamoida anauba mihun amaga loinana ngathariba punsibagi thabak mapaduda hekta oshilai. Punsibasu makok ngatharambadu makok duka fuk haugatli aduga thabak mapada yenglaga tablap hairi. Aina tawrani khanbaga tawrakpana hali. Laizasu ikaiba mayawshilai mamaidu tapna thangdorai aduga makhutuna machinbanduda thamlaga punsibada tingak tingak yengi. Punsibasu laizagi makhutu khangta thadoklaga pocketagi roman ama lauthoklaga laizadapi. Se ashina chimbanu taitho. Laizasu mamaidu nontharaga romandu tapna lauraga mamituna punsibagi thabaktuda huirap yengladuna mamaidu luktharaga romanduna chimbalda taithoi. Punsibasu yam thuna litliba figure shatu lauthoi. Punsibana fura lauthokpaduda laizasu yam kina yenglai. Punsibasu black machugi t-shirt ama litlaga leirambaduda laizadi mamitu lauthoklaga ngakna yenglai. Punsibasu furit nakana amada thamlaga mamaidu laizaron silai mung hadana hairai. Nang asai chathaklakpado yam thuna thorakani khangba adugi isu ready da laini. Punsibana hairidu taboi tadoboi tawbaduda laizadu pisum khangsuk sukchilaga. Dada hau adusu fazana tadabaduda laizadu mukasu kaurai. Dadao laizadu punsibana hairidu tadabagi chinban mayada manakongdu thangzilai. Punsibasu nokmi. Hau kaidoragi? Laizadu makhut aniduna nakongduda thingzilaga goro otlaga punsibada muk onsilaga. Dada noi aeroplane si tonglakpadagi nakongga loina panglida Bangalore chalagumse dada yumdoina halase. Kaisum tawri horen aeroplane si hek khamkibaga aeroplane sidagi hek kumtharagane hanagi dumaina tawrakani kaisum tawri pakhatkanu. Laizadu peri dadana harido ai fazana amta tadre kamai tawni. Punsibasu laizagi mawongduda nungsiba khangin hengatpagum tawi. Mamit aniduna laizada nuksina yenglaga laizagi makhutu paishinbirai aduga makoktu cheptharaktuna laizagi nakongdu nakna changsilaga. Kaisum tawre heba aeroplane si hekhambagane fadoini. Laizado amukasu makoktu ngaurakla male chumna sum phamlambadu koktu ngauba sum henjilakpaduda mamaidu sat laishilaga punsibada yengi. Adubu ngasaigi adumaina ngathabadi ngamdre mamitu shilaga machindu fu kamthoklaga sittuda oina makoktu ngatharaga mamaidu amuk nakalomda laithokki. Punsibasu laizagi matawduda khonjaldu kantakna hairai. Laiza amu horaba? Laizasu haibagum makok nomlai. Punsibasu mong hadana laizagi makoktu pairaga chingsili. Laizasu mamittu khangpang pangthorai tawganu haibagumna makhut aniduna punsibagi thabaktuda illaduna khangan handoi. Ningkibado hongandaba punsibani laizagi makoktu amukasu pairaga chingsilaga magi thabak mapaduna ngathali. Laizasu pisumdu suklak punsibada yenglaga. Dada amu haduradi berakani mi mayam mangsida furit leitabi leibadu ikaizadra. Asi hairaga laizadu makut namadu inthoknaba tawrai. Punsibasu khutlai thuna laizagi makutu tap pharaga ngasagi adumna karan fat chansilaga thamladuna makoktu nontharaga laizagi makoktuda magi khudangdu thamlaga. Kaisum tawre hadoklasu kaidoba kaisum kaide ai kaide. Laizadu wakal ikan khanthadana satkumlai. Dada ikaidrasu ai kai. Laizagi wadu tabada punsibada mamittu khangsuk sukchilaga ngakna. Nangdi kaidobagi kairiba?
Laizatu hꯧjiktada gyan khangta tai soikre haibagumna mamittu khangui uishalaga lalat tawraga khumlai. Aina haidi aikoini phaminaraga dadana furit letradi mayam mamangsida ikaije heba amu wakal lampham khalamni. Laizagi wada tabada punsibidu nokmi tawraga hoida ado wakal do khanjiladi koktu sumngarakani. Laizadu punsibida khanging khatlaga plane tongena wakal khandradi aibu kamaina leiduino kok ngaboga wakal khanbaga kari mari leinage aidi hairunu angaba mi phawda wakal khalamni. Hoiba adubudi chume aina haidi ai gari tonglini ai plane tonglini haina wakal do sum khalaga leiganu wakal do khalasu nungai ba wakal khaladi kauthoidana. Laizadu ngasidi chinkan bioi khalai punsibagi paukum sat kumlai. Aeroplane tonglaga aeroplane gi wakal khandradi labukta kumlaga lowling bagi wakal khalu haira adusu chumini. Aina haidi nang isai su pamni nangna pamjabi saido ai tahanimdasu tablamna sumgango. Laizadu punsibagi paukum pide wakal da sukhali mana haisibu chumdoi jalane amtabu yengene asi khalaga laizadu machinda tablapna isai ama sai punsibasu laizana saklibe isaidu mami sami tabaduda nokfe tawraga makoktu sittuda nga tharaga mamitu tapna uithaki. Laizasu isaidu ngangna sum tumthakre. Asomda rasidu asawadu fudokfamsu khangde tumina leibasu ngamde phamangduda handok hanjin chattuna lei. Tanjaduda ahenbasu phone wari sana ritagi roomduda changlai. Ai lai lero phabu tholo asingmani me angel imana manam namangena mogi kada changni. Ahenba changlakpaduda rasidu chaplepi ahenmado makoktu luktharaga sasanamo ai thenglamni ma. Rasi so ahenbagi makoktuda manam namlaga phone wari sanarido kanagano. Ahenbasu nokfet tawraga namu nupiga. Rasidu pishumdu khangsuk suksilaga hai nangi nupidine imagi apama nupi lowgadabni kanaroi yam thuna tokno. Mamagi wadu tabada ahenbadu phone da sat kaktalaga kaino ima aina phone pari ngaisida nangna haidubu kaino mina taraga kari khandorige adugumba sarni do tawgano haibni ma. Rasidu thawa sadana khumlai tana ba hagi yauna hairini nangna thirakpa nupi ju charoi ichagidi imagi apama nupi lowgadabani ai khut chabi imong natabanina aina haiba wado thawoidana aingona namthak toramlaga chatkredana. Aduri aidi sukya yaroiba punsi jupa leminagadaba nupibu apamba nuksinaba nupi lowdana aduk thamoi pikpi nangna thirakpa nupi lowba ngamjaroi aikoidi khangnaba nupi leijare. Rasidu saurap hairai henba ahenbasu lepte makha tarai itei magada choga chatpada imano syam saurisina karigino mi luhongpata ngari boi bagi chachakibani imana wangang pham thokte. Saujade aikoina sauba ngamjade tha phadriba oibaduda phatte haibagi wani adu fajana chatkani hairisu yai chatloi hairaga aibu angang macha dauna sanaribido kariginoba. As ima nangse karamna ngangnani itei madi lehoge hairamgani tachongna namdana puri oramni. Ima nathamoido khara chawthokpatam sum pikshiladi handaktine nayum yorani aduga ima aigidamak imana nupiga haijalunu aigi sunuksinaba masaksu yamna fajaba icham chamjibi ama ipikpikna leijare. Ahenbagi wa khwaiduda rasidu chakpado lori mamitu khujilaga yam sauna kari yaroi haisini aidi. Ahenbasu rasina chaknaba dum khumlai imana yaroi haraga tokpa yaribro imana yadrasu babana yari ashida loludana kanaba leite asengbasu maigi nupido lairabada supatali mapasu leikidre haujiksu magi manaktan chalise kanarima miyoibagi wakal kharasu khanbatamu handaktine aikoidi upai leite he. Asi hairamlaga henbadu mamaidu fat laithoklaga chatkre. Rasisu thawai chakna laurai hai henba lukhrabi machado yumsida mau oina pusilakpa yaroko nupidu he pusilakpada aidi yumse thadoktuna chatkini haisini. Ahenbasu chatna dum khumlami hoidi pusinaba ngamlaroi nupiduga imaga puna leminabasu kizai aduna unadanaba imagi thongalama fatpa haiduni. Ahenbagi wadu tabada rasidu amukke hena khoidau thitpa haibadu oire chakman kidana makhongdu drang thiliduna chakna hairai ai makta sininge dako asuk kamna wakhal chana dabi chasibu ai makki buk thoki chani ko asomda ama tanthokna bo honari ngai ama mu pusiladi aidi kamdawne is lukhrabi machadu pusiladi aidi pumang mangle dako. Rasidu asawa pendaba mayamduna henman kiduna kapsu kapi ngahak kaplaba matung kari khalakpano khangde firol sasat loisilaga kanamta kem hairamdana panthaba tawdana mapamda lai. Rasi ka tamna changlai rasu hauji phaba hogalamdri rasidu phamangduda chapleplaga khonjeldu kantakna ras kaino hauji phaw hogatrisina. Rasu mamittu pangthoktabi sumkhumlai
Nenero. Hoine, I am sounding the lapani, yam to know what is anasi. Asi haina haina pamung nakanda thariba sofa duda ngekpam thai rasu masadu itan tana kumla e. Kori wari no, sumharo. Hogat luba, gyantana wari sanasya. Adu kaigino habanine. Ho laizado, punsi baga chatkre. Rasi gi wadu tabada rastu mamitu khangpang pang thore e. Ha, kari habanine. Ngarang adu phajana hainaribado ngasi chatlamdaiduda punsibagi matung inare ini chatkre aikoina khamba ngamdre rastu khoi shaununa fukhawgalaktuna pisumani da sukchilaga o punsibana ngamkraba ngamkre nangna nushina de haridubu kadaidano moyani gi mawongdudi yam nushina ba malida rastu tumina lei betuda rasidu machindu lepte kariginu nangna tumina leidubo thotlawi nupiduna ngamhangadro kaino khanaba yaba khanasi mina lakchaba yaba minate Rasu shitana haire e. Fai, chat kisano. Kashukalu nene. Moina ngambayaro. Sumain torse. Asumna raska rasigadu ngahak wari sanarabu matung rasidu yam sauna laikibadu raski wahai karana temjin kare harau mayumda hanki. Ashomda punsiboisu numidang wairamdu Bangalore thonglari. Laizadi masadu gyan tadri punsibana thanglaga pushilaktuna pamungduda tapna tumthali aduga pamung machiduda famlaga laizagi mamaidu nushine yenglaga. Angang macha. Laiza sugyan mentadana sum kamla e. Wabra. Wade. Adudi ngahak tumamuko ay ningthemga wari sanage. Asi hariga punsibadu fukhawgat ke tawi laizana makhutuda pharakpaduda punsibadu khangphamam phamtharaga. Kaidoroge. Chatkino. Punsibasu laizada nushine yenglaga. Kaisaloyi sidane ningthemga wari sanage. Laiza su peri haira e. Aduisu chatkino. Ai nungsidrabo.